Masih ngantuk ini kan masih pagi banget ya. Salah no lu. Ayam aja udah nyari makan, lu baru bangun. Ah, masih ngantuk, ini tuh masih pagi banget. Orang lain masih pada tidur. Ini udah disuruh ngadonin kue. Aduh, sebel banget deh. Ah, Lu kalau mau males-malesan jangan tidur di sini lu. Gimana dong? Oh, kolong jembatan. Nya, kayu tuh nya. Udah, jangan pada bercanda mulu berdua. Ah. Gimana sih nya? Nya, coba deh kalau Kansa jadi artis penyanyi. 1 jam aja nyanyi dibayar 30 juta. Jadi kita nggak perlu capek-capek bikin adonan kue kayak gini nih. Centong nasi lu kebanyakan menghayal lu, jangan tinggi-tinggi. Hayalan Udah, lu dibayar nih. 30 juta. Dengerin, ini orang serumah ini dan lu juga termasuk harusnya tuh lu mikirin babe lu. Gimana caranya biar babe lu cepet bayar utang. Gak usah banyak ngeluh, udah lu bantuin aja. Kansa, mendingan nanti lu abis dari sini nih, Nya udah selesai bikin kue, lu anterin kue ke rumahnya Bu Salma, Bu Sri, Bu Tia, sama Bu Erwin ya. Ayo lu juga.